Jangphong mate Mohongdijua Manja Longka Bey arong apharman Government FP shop a-dealer Sonjoy Terang pen ration card asang ron pamemedet pura rat aning kithi thurpak pen ning kangsamse kachepaklang. Labangso alam ke jasemet Phre niphai 21 arni Jangphong Longka Bey arong along rong asar, sorkari gaonbura, arleng kesar atum lapen beneficiaries atum do-an chingrumsi pherangke amei apha pen dealer Sonjoy Terang aphan ning kangsamse chepaklang titi. Bangso ahut alanglitum pen kaningjepon ke dealer Sonjoy Terang ke ha 2020 aningkan pen card holder mate beneficiaries atum aphan sang ronpon pamemedet pusi sodak pen akoi pipon. Alangli keklem ponthu ke inut along lin pho kepi nangji adim lin phli pichot titi, ilin khangdun chek titi. Lapen lin thomkep ra pho kepi nangji adim lin kep khangdunsi lin 25 pichot titi puta akoi pi. La-anchot ta kalisi osomar jangreng atum aphan ke card dolor ta sang pipedetsi kangchek pen toijui titi puta osomar jangreng apai apo kave a-osomar atum pen pherangke angno chethanpo. Lasonsi ajahak atum aphan ke card along amen kethap ponthuji aphan tangka tame rung ponbom pu alam ta chepaklang dun. So bhai mi achi kolon rang kelong tang ke lin phli kelong nangji adim nang ke lin pho kelong nangji adim nang ke ilin lin kenangthanpet. Anke osomar aphan ta amen le thapdun ta, amen nanglele lang pu apoisa kepidun bompo, amen ke kaita nangpalele, anke asang ke lin phli phli si inut ke kelong chotlo. Oh, ante la amen kethap along poisa ko-an alo nangke-en en ke? Kinilo 500 lo kepi ta. Inut along? Bangkethom pen ke 1101 nang pulo, seta non ko la 500 nangpinon, ke la mo 600 ke mo nangpi nangpo pulo. Anke jo akam keklem pen ta nangpachok titi poisa le pidun ta, anke achiklo janjang le charju ta, osomar amen nangledun ma pule arju ta nanglele lang pu. Anke la lin phli phli si longdun bomlo tata penang so bhai ni le. Ke-ong ta longdun ati chi vetlo. Ni ko-an pleng tang la nangtum osomar? Mane ajak ding ulo kepidun ke, seta charjudunpo longledet tiktiklo. Kan isi amba ka bana? Oh, dolo. Chuning ta pidunlo, anke nanglele. Pongke pining abang ke lake non helang he kepidun. Labang ke chuning detlo neta. Chuning ta poisa pidun? Chuning ta pidunlo, ako chuning non pining ta poisa pidun? Pining abang ke 300 melang. Chuning kepidun abang ke 300, labang ke ni methang kepidun norlo. Osomar aphan abang ke thom amen kethapdunlo nangleledetlo. Ke arjudun ta tam apak si longrong kepilo. Mane neli dak pen le em klemlo, puja si nangchethakthak he. Ta dak pen nangleledetlo pusi nangchethak ta. Ne ta hala an nangkechinidetlo ta klem nangji adan adim an ke ne ta poisa la-an nang ta ne chepidundunlo. Ta asang kelong nang kaita chiklo yam ta lin phli phli pen ne ke. Lasi itum abang ke rat pen ta chekroilo, laso dealer along abang ke en-un-edetlo. Lo Manja le em kadokave rat le chekroipet pute Manja le en-un nang putame en-unpo. Ako dak rong le kadokave rat atum le cheton pute dak le klem abang do pute daksi chevandetpo ke alun itum abang ke. Ke abang ke lang-detlo. Kini inut alongsi lin phli phli avelo Sonjoy Terang asang nangkepi ke. Lasi laphan kejok ta kroikrelo, nima ta kroikrelo. Ante nangtum ke non nangkele achiklo pen abang ke hadak tong en-unji pulo ma, mate hadak ke en namdetlo pulo, ante nangtum ke matha ve? Lapulo mo Borkangpura ke ningje atenglo. Borkangpura ningje atengsi kroi nangkokpo netum ta. Nangtum aning kemathadet abang ke koson, aning kehangdet abang? Kroikrelo. Ini kevanpo abang vanthek atum vanpo. Mane the te, methang kami human jata mi che-en nangpo. Prang prang aso. Sitame la Sonjoy Terang abang lo ke klem longlelo. Klem longlelo la, Sonjoy Terang abang. পাঁচজন মানুহ থকাতে 5 কেজি কাটে। ইমানহে আৰু। আৰু কি, আপোনালোকে এতিয়া কি খুজিছে? মানে তাতেহে সঞ্জয় তিৰাং লগত ল'ব যাব নে ল'ব নাযাম? চব মানুহ নাযালেতো আমাৰবিলাকে নাযাব আৰু। একেলগতে যায় এইখিনি। আপোনাৰ ঘৰতে কিমানজন পায় চাউলটো? মইতো তিনিজনহে থাকে, 12 কেজিহে পায়। অ। 3 কেজি কাটে। অ, 3 কেজি কাটিছে। অ। মানুহ কম আছে না, 1 কেজি কাটিলে হয় না, নহয়তো। ঢেৰ মানুহ আছে, বাঙালী আৰু মণিপুৰী। 10জন মানুহতে খবৰ পোৱা নাই যে। 10 কেজি কাটিব। খবৰ পোৱা নাই, এইটো কাৰণে আৰু পাঁচজন থাকিলে এইটো 5 কেজি কাটে। এনেকুৱাহে, কুকুৰাহে মই আহি পাওঁ। ningkan 3 he. Anke ningkan 1 pidunlo, mari ke la amen nanglele angko. Puthot aningkan, pining aningkan si angko pidun thulo la-an si amen ke nangkelelo ne pinang amen. Oh, la osomar atum aphan amen kethapdun pu ke ante nangledun phitphitlo ma? Pining si kethapdun lang, sopi aphan abang ke no pine 9 bosor ave lang sopi ke. Amat lasi pining thapdunlo. Pining nangleji ne nanglele ne la-an ave. Ante mo pen hala pu nat kipu poisa pidun nang nang pu konatlo nang? Pining ke pini lo 100 lo pidun nang. Pining ningkan 1 ne pinang hani thapdun abang ke 500 lo. Anke 500 thapdunlo, anke pining nangsi nangkele lang. Pining ta kan nangledunlo. Dongka Berong, Hongli Jabang, Dongka Berong, nanglitum aphan nangchephan nangkok alamthe ke lapenlo. Alamthe ke chethan amelo tangte do-olo, sitame ningduk alam lo lahai abang ke. Isi alam pudamlo pulo pulo tangte ladak nelitum ke Arleng Hiyan methang Karbi akhei nangji pura. Ladak isi atum lo ho, masapso atum ta than nangkokpo. Piso chehang amlo. Amat hala sarpi sarbura atum unti kan ningri pinlo ne, nesopo aphan nangdukpipe pulo tangte nesopo ke thilo atum. Amatsi asopo aphan unti kan api apo atum ningri pidun amat hala arloso abang nangdunjui pen aphi abang ke aphi abang hala ke-en rek apinso abang achipindak. Arloso si aning nangkedok nangkedun bor-ile. Oh, halabangso bisar aso aso nangthaksi non kedamtang an alam abang ke mo pen pu Borgaon Bura pen pu Kong asar, Rong asar atum ta pulo. Lake ini alam abang ke pudamlo pulo tangte pining chot, chuning chot pu alam kalilo. Ho mentu non ne dealer kelong pu arni pen an abang ke ini hala card along ke isusu abang ke lin pho saidelo labang. Sitame kelong abang ke lin phli saide. Nanglitum Rangke abitung atum nanglitum ta munthi tame je bisar isi alam. Idon along si bang kep a member do pulo tangte ilin lin hanu tangte ko-an si do pulo tangte lin kep. Lake achiklo vanglo tha. Lasi alamthe ke neli ahin pen ba tangte pu Borgaon Bura Rong asar, lapente Huphong asar atum kadokave ta ningkelo. La Sanjoy Terang aphan abang ke bisar isi alam nelitum la kadokave rat pen chingvaipet alam lo apot alangliphan abang ke sorkar atum jongsi kanghon kajinso pen do pulo tangte alangliphan abang ke labangso dealer pen abang ke nelitum ke, nelitum kengdet rat atum aning kehang kengdet pen pu alam lo tangte sorkar aphan chiningrilo labangso dealer abang ke terek kinon lapen la nelitum ladak bang 15 member do ba tangte committee do. Jongsi ladak mo nelitum chingvaipon pen pu Borgaon Bura ta ningkelo apor jongsi do pulo tangte nelitum chingvaipo laso a dealer mate asang abang ke nelitum dak enam dilo, nelitum hala cooperative alongsi che-enampo, kali pulo tangte nelitum dak chingvaipo, hala dak pen nelitum chevansi ladak pine nelitum ladak rong along bene chibakpo lapuson jasi non nelitum rong pen kechingvai alamthe ke lala.